Widih, otoy. Makan apaan lo? Lu tahu lo? Iya. Empeyek. Empeyek. Wali, Mami Yuli. Wah, bagi gua dong. Makanan nih. Tar dulu. Hai, Lebet. Makan apaan lo? Nih namanya lempeyek. Oh, enak dong. Oh, wali. Peyek. Peyek. Peyek tapi khas Wali Mami Yuli. Oh, boleh gua nyobain? Boleh. Coba tapi gua cobain. Lu mesti belanja. Iya, ntar gua belanja. Oh, banyak tuh lu lihat tuh. Wah, iya. Eh? Nyobain dulu dong. Oh iya, nyobain. Gua punya makanan nih. Oh iya, lu mau makan apa lagi? Apa lu? Nih, kebab. Kebab apaan namanya? Kebab coklat. Oh. Buatan siapa? Buatan Opang. Ya. Hai. Bet. Bawa apaan lu? Nah, rempeyek Wali Mami Yuli. Boleh dong gua nyobain nih. Boleh, cuman lu harus beli, belanja. Nih, Gimana? lu lihat banyak. Wah, iya. Coba gua nyobain. Enak. Coba ya, gua nyobain dulu dong. Hah? Lu mau cobain? Iya. Tapi belanja ya? Iya. Oh. Takutan lu, kuya. Enak, bener enak. Makanan nih. Lu makanan apa lagi? Kebab. Kebab buatan siapa? Dapur kita. Oh, dapur kita, dapur kita. Enak juga kali Bang ya. Iya, enak. Coba gua cobain tuh. Buka dong, Buka enak dong. aja gua aja buka, nak tundal. Oh, Gua dong. Wah, lihat Bang, enak. Gua, dikit aja ya. Gemeter nih. Kayaknya lo nggak ikhlas. Nih, namanya apa? Dapur kita. Dapur kita. Nih, nih lempeyek apa? Lempeyek kacang. Bego. Gue lapar nih. Mau makan? Ayo aja makan dulu nih. Tapi ada kecenya. Bener lah. Ayo deh ketemu nih. Apalagi sekolah suka bolos, mau digaplok sampai sendal. Wih, ada cewek-cewek tuh, Wih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pada makan belum? Belum nih. Abi ini mau traktir. Tumben-tumbenan ngajak makan di mana nih? Oke, dulu deh di luar, pokoknya enak. Asik nih, ayo deh. Lu di sini dulu ya. Lu kemana? Pulang dulu bentar. Ya deh. Udah lama lu. Tumben-tumbenan tuh dia. Dia ngajak makan kita di luar. Ada juga tapi lagi. Aku juga nggak tahu. Aku juga diajak sama dia. Pokoknya kita makan di luar deh. Assalamualaikum. Salam. Ayo deh, ketemuan luar. Lah, ngajak makan gitu. Kira makan di restoran. Lu nggak punya duit tapi mau ngajak makan di luar, gua rantau lu makan di luar. Ya, gigi masih aja lu pada ngajak makan di luar. Sialan si Abi ngajak makan di luar. Emang kita apaan? Gua rantau lagi. Ini kan bener di restoran tuh. Gigi aja masih digadein. Makan di restoran. Apalagi kalau gua mabok, mau digaplok. Ah, gila lu, Bi. Bikin malu gue aja. Ayo, gue makan aja ya. Hei, tumben-tumbenan lo berdua akur. Lu dari mana nih deh? Bikin gue kesal. Kesal kenapa? Sok-sokan ngajak makan cewek, malah bawa rantang lagi. Lo ngajak jalan cewek punya duit kagak? Ngajak punya duit, lo ngajak jalan cewek. Gimana nih jalan dia dapet duit yang banyak? Lo pengen dapet duit yang banyak, tapi cepet. Mendingan lo kerja no, apa lo jualin es kebonnya. Dia lagi butuh anak buah tuh. Wah, beneran tuh kita lagi butuh duit tuh. Gak mau ah. Kenapa nggak mau? Es. Gua malu sama Sansan ntar. Waduh, pakai malu segala lagi. Ya udah deh, serah lo deh. Kalau gitu gue cabut duluan nih, ntar gue telat lagi. Hati-hati. Kalau lo malu, gimana gue dapet cewek? Ayo ke tempat mana? Ayo deh. Ayo deh. Iya. Emangnya aye yang salah, gak bolos lagi sekolah. Nggak deh, Beng, gak bolos-bolos lagi, Beng. Assalamualaikum. Oh, ada. Waalaikumsalam. Lo berdua, tumbenan nih. Ada apa nih? Mpok, kata Haji butuh anak buah buat jualan es, Mpok. Iya, bener tuh. Gue butuh anak buah. Emang lo berdua mau dagang? Iya, Pok, serius, Pok, dagang. Nah, sekarang gini, lo mau butuh berapa? Satu termos nih, gue kasih ntar nih. 100. Gua 100, Pok. Oh, maksudnya satu. 4 termos, 100. Gitu. Cakep gue, demen nih. Lo pada mau banyak ngambil sama gue, tunggu ya. Iya, akhirnya dapat duit juga nih hari ini. Alhamdulillah. Salam, ini. Ya. Pok, udah jadi, Pok. Nih, sini lo. Dua nih. Nih, itu ya. Nih, lo bawa ya. Termosnya 25 ya. Isinya, tunggu. Nih, pegang bener. Pesetor ntar kalau laku, gue doain deh. Biar habis semuanya ya. Iya. Jalan deh. Pok. Emang nyindir gue lo? Maksud itu kenceng. Berlaku esnya. Es. Bo. Es. Bo. Bo, es kebo. Es kebo, es kebo. Es kebo. Es, es. Es, es, es. Es. Apaan lo? Nyampe lo. Es kebo, Kak. Oh, beli deh, beli. Oke, Ribuan. Beli es kebo. Beli dua. Ini dua. Ini dua doang orangnya rame. Iya. Ayo lah, gue. Cang panjang, yang panjang jaga. Panjang, yang panjang jaga. Panjang, panjang jaga. Mak, mau beli es gak, Mak? Ini gue lagi mainan, kenapa lu nawarin es? Pakai, Mak, ya? Oke. Panjang, panjang, yang panjang jaga. Seribuan, Bang. Ribuan. Nah, ini dia nih orangnya nih. Aduh, lo gue cariin kemana aja sih lo? Orangnya cariin sama orang masjid. Udah, amat taruh tuh Nggak jadi, Bang. Mesin masjid aja deh. Kue. Nggak beli lo, duitnya duit kagak lo, kuro. Es, Bo. es, L. es, Bo. es, Bo. es, bo. Gak usah, dari mana? Dari sono dong. Kenapa sama dia berdua? Ini mau pulang. Lo ngapain di sini berdua? Ngasuh. Yang bener lo. Ngasuh. Yuk. Tuh nggak ketahuan nih. Di jalan es. Tahu di mana? Gua takut lo malu kalau ketahuan. Sian muka lo kan. Ini di jalan ini dia. Sumpah gue. Balik boleh juga. Es. Es, Bo. Bi. Cuman aku 9, Bi. Esnya udah lembek. Gimana, Bi? Esnya kita buang, masih kita jual. Biar kita jalan sama salsa. Ih, gue demen nih sama dia, ini cakep nih. Boleh gua kantongin ya. Kemarin gurunya yang rapat. Masih bagus kan nih? Masih original. Gak ada masalah nih. Nggak ada masalah. Jam berapa jam nih? Jam pegoan bang, pego. Jam pegoan 1 jam. Mau gini nih. Aduh. 40 deh, 40. Jangan bang, naikin dulu bang, 40 bang. Kalau yang ini bang? Nah itu gopean bang. Oh, orang lagi mau belanja. Cepet nih. Aduh. Sekian 200-an bang. Aduh. Masih Bagus bang. Udah, tinggal dulu lah. Batu nggak ada lagi bang. Cik, tanya aja. Biru ada sana. Ayo. Muat batu. Bongkar nih. Jual mari aja nih. Ini mau jual termos nih bang. Termos apa? Termos es. Coba gue lihat dulu. Ini jual 4 nih bang. 4 biji. Banyak banget. Buat dulu ya. Iya, titik dulu aja bang. Termosnya gede banget sih. Hah? Ada pompa-pompa ya? Berapa duit jual? 200 bang. 200 mahal banget. Ada begini dong kalau pompa-pompa. 75 deh. Pego deh bang, pego. Lagi masih banyak pedagang itu. 125 deh. XP deh, buka. Gimana nih cepet ini? Mau nggak? Ah, gini nih. Cepet deh. Mau cepet? Cepet lah, cepet bang. Tuh, ada apa yang gitu? Sip, oke. Bagi dua. Jalan kita mas Arman. Assalamualaikum Pok. Waalaikumsalam. Mau balik restoran nih, BA SSN Ya, apa ya? Pan. Iya. Ini pan. 45 ini. Makasih banyak Pok ya. Iya Pok. Sering ya pan. Iya. Nanti. Kembali lagi. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong tuh anak yang berdua kemana ya? Si Dendi sama si Abi. Aduh. Kok gini hari? Aduh, udah sore banget pada belum datang kok tuh anak ya. Tuh, hati gue jadi gak enak deh. Gue datengin aja tak ke rumahnya ya. Nah deh, gue datengin aja deh. Besok ke rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Bang. Halo nih, ada apa nih, Pe? Bang, anak lu mana bang si Dendi bang? Nggak ada tuh, kenapa emang? Pada nggak tahu, bapak mau yang gue pusing ya Allah. Bang, gini bang. Iya. Anak lo si Dendi sama si Abi, anak si Otoy, main ke rumah gue. Nah, terus? Kita dagangan sama gue. Nah, terus? Kasih. Iya. Sampai sore belum nyetor, belum datang ke rumah gue nih bang ceritanya. Oh. Sedangkan yang lain pada nyetor sama gue. Nah, gue pusing kan sampai sekarang. Udah datengin aja rumah lu pada. Oh, sekarang gini, Po, kalau bener-bener dia belum setor, ntar tuh anak gue yang cari deh. Kalau dia bener-bener, ntar gue ganti dah. Ya jangan kagak ya bang ya, berapa termos restoran nih bang, pusing bang, gue bang, ngubek-ngubek gue nyanyiin ke anak berdua di tadi. Iya. Ya bang ya, enggak bang, urusin bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gile tuh anak. Aduh. Emang, wah malam-malam juga tuh orang tua. Assalamualaikum. Bang Abang, Waalaikumsalam. Ah, ini orang. Bang, ini kuenya anak nih bang. Iya, Ben, boleh sampai. Oh iya. Bang, gue mau nyariin anak lo tuh. Si Abi, mana itu si Abi tuh? Nggak tahu, dari semalam juga nggak tahu gue. Bukan begitu bang, masalahnya anak lo si Abi sama si Dendi kemarin ke rumah gue. Minta dagangan sama gue kasih. Tapi sampai sekarang kata hidungnya belum nongol tuh anak berdua tuh kemana tuh? Kan gue dari semalam gue nggak lihat. Ah, yang benar masa orang tua nggak tahu? Ya Allah, gue nggak tahu. Ah, pokoknya gini deh bang ya, gue nggak mau tahu itu termos sama setoran mesti ke gue semuanya hari ini juga. Iya. Lo cari anak lo tuh berdua tuh sama anak si Ben. Gimana sih bapak sama anak sama ini ah? Tuh anak kurang ajar, bikin malu aja. Janda. Kita penggal deh, Bang. Taraus gampang. Bang, banyak ledeng di jalan jalanan. gua nggak? Lain gitu ya. Ada dulu di dalam sama Abi. Jalan mana? Oh, kebon. Oh, iya. Makasih Bang ya. Ini dia nih orang ini. Hei, Babe mau nanya nih, emang lu dagang es sama kuane? Iya, Bi. Dagang, kami. Mana tuh termosnya? Jual, Bi. Ya, kenapa lu jual? Emang lu malam tidur di mana lu? Masjid, Be. Mau sama dia, no? Iya juga nih, Abi. Lu tidur di masjid juga lo? Bang, kompak dong. Ustaz. Pak, Iya. ben lo sore-sore bikin toprak di malam. Iya, Gua buat pulang. Iya. Pada emang sama aja deh, sama aja. Ya aja. Assalamualaikum. Mas, Ada apa nih? Ane mau tanya. Lihat anak gue lah si Abi tuh. Oh, Abi adanya di sana tuh di lapangan tuh, Pon. Yang benar. Iya, baru tadi gue lihat ke situ, tadi gue ke situ. Ntar ya, gue liatin dulu Emang ada anak. apaan? Tuh biasa. Dia bawa dagangan orang, bawa dagangan orang tuh. Ya udah tuh ada di situ tuh. Orang Samperin aja tuh jadi orang itu. tuh. Ya udah. Sekarang mana duitnya? Hei. Bi, dari mana aja lo, setan? Anak haram jadah. Lu dengerin nih, gua. Lo tuh udah salah. Mana lo bawa kabur dagangan Bu Ana lagi. Emang mau gak denger tuh Bu Ana ke rumah gue. Pagi-pagi putar di rumah gue. Bukan anak gue yang salah, anak lo tuh. Anak lo juga yang salah. Anak lo yang ngajakin anak gue. Anak lo juga yang ngajakin anak gue, anak sundel. Anak gue lagi main. Haram jadah, dua-duanya yang salah. Jangan. Taruh. Ini ada HP nih. Begini, Tat. Masa anak-anak disalahin sama anak rotoy? Oh gitu. Yeah. Bukan begitu, Tat. Ini apa nih? Ini megang duit apa aneh? Megang duit. Ya. Ngapain megang Lu duit? megang duit apa? Duit apa nih? Hah? Termos, Bi. Astagfirullahaladzim. Ini siapa nih? Udah deh bang, ya. Nih kayak gini-gini, udah deh, sabar ya. Abang juga harus. Lu jangan ketawa Bang, lu. tenang bang, sabar ya. Ketawa lu bilangin lu. Bang, sabar ya. Ini. Bang, sabar. Mana Bang. lagi nih duitnya? Bang, sabar Iya, nih iya. anak nih, ya. Ini anak nih titipan. Ente harus ngajar dengan baik, ya, dengan ihsan, dengan baik. Ya, kalau nggak begitu nih anak perlu bimbingan. Ya, Iya, Zat. kasihan. Ini bukan salahnya, bukan salah dia sebetulnya. Iya. Biasanya ini orang tuanya kurang perhatian sama dia, Pak De. Benar. Karena Allah tuh titipin buat kita semua, nih anak biar jadi bagus, biar bener. Itu juga jangan kasar-kasar, nih anak baik, nih anak sebetulnya. Enggak, ya, dengerin tuh. Iya, Tat. Jadinya bagaimana nih sama Bu Ana? Ente, ya, pulangin duitnya. Hak orang kasih, pulangin. Ini iksiat, tuh orang tua janda. Benar. Ntar aneh pulangin deh, Tat. Ya. Iya. Mana? Bikin susah aja. Jangan Lu jangan sekali-sekali lagi ya. Deh, sekarang ntar ente minta maaf tuh sama Bu Ana ya. Pulang. Jangan begitu lagi. Nih babe-babenya juga perhatiin anak. Penting nih. Pulang sehari lagi. Siap. Ya jadi juga perhatiin yang sampai pada ya nggak jajan. Oke deh. Ya deh. Yuk, udah deh. Ayo pulang deh. Pulang tuh. Lu pulang. Pulang. Waduh, pulang.